Hola chicos, ¿cómo están? Bienvenidos a otro video. Hoy les traigo... les muestro mi canal. Sonido de carga. Se instala por recovery. Y los usuarios que no tengan recovery, pues se van a mi grupo. En el apartado de otros, acá. Y si tienen acceso al root, lo instalan por Magis, Kitsune o Kitsukitsu Ultra o Wilkazoo, lo que usen. Si tienen recovery, pues descargan este archivo, lo guardan en descarga. Después reinician en recovery, sea de manera manual o por terminal. Yo lo hago así. Ya regreso y pero ¿cuál es la diferencia? Van a escuchar el sonido de carga original. Ese es el que trae Xiaomi. Espérense, lo voy a desconectar y voy a volver a cargar. Poner a cargar. Ya verán el que le vamos a integrar. Así que ya regreso, voy a reiniciar. Como ven, aquí estoy entrando en recovery. Monto datos. En su caso que no esté, en mi caso que no está montado. Si está montado ustedes, pues no hay problema, se van a install. Después descarga. Yo uso Necogram y seleccionan sonido de carga, recovery y deslizan. Y después reiniciar al sistema. Y ahora sí, esperemos que el teléfono encienda para seguir con el resto del proceso. Bien chicos, ya volví. Y ahorita conecten el teléfono a cargar para escuchar la diferencia. ¿Lo están notando? Claro que a mí me gusta. Y los que no tienen recovery pues lo hacen por módulo, no hay problema. Escuchen. Para mí está bonito. Así que aquí les dejo ese pequeño archivo. Lo instalan por recovery, pero si no tienen recovery pueden hacerlo por módulo. Si me cuidan, un saludo y hasta pronto.